bosque muy, pero muy mágico, donde habitaban las criaturas más extraordinarias que vivían en el mundo. En ese bosque no solo vivían animales, sino también seres diminutos y medianos, hasta gigantes de las tierras mágicas. En una piedra estaba sentado un bellísimo unicornio que apenas se despertaba en la madrugada, viendo unas gigantes estrellas y listo para cuidar el bosque. Luego pasaba un centauro que ya hacía unas horas despierto, custodiaba todos los árboles del bosque y con su arco apuntaba al cielo, haciendo reverencia a sus dioses. Luego, en fila india, venían unos curiosos y extraordinarios gnomos levantando cajas, llegando a una cueva magnífica, donde estaban sus amigos duendes haciendo sentadillas con las manos en posición de oración para recibir esas cajas secretas y mágicas. Luego, en una montaña estaba un dragón que estaba vigilando en la noche todo el bosque. Quería conseguir el sueño, pero era difícil, hasta que llegaron unas hadas a darle compañía y a cantar sus canciones y danzas extraordinarias para conseguir su sueño perfecto. Y entre las nubes salió volando el fénix, alumbrando más la noche y resurgiendo un mágico y nuevo día. Y así el bosque mágico siguió floreciendo amistad y una conexión profunda con todos los seres vivos del bosque. Lo que no sabían los duendes era que esas cajas tenían un secreto más grande que se había descubierto en todo el bosque. Fin. Ya, tan rápido.